Good pagi, selamat morning. Salam baku dapa. Kembali lagi dengan TV Talaud. Sekedar suara rakyat kecil, bukannya mau usir. Ini lagi persiapan untuk makan pagi ya. Makan pagi. Sekarang ini makan pagi. Baru mau makan pagi. Ini sudah jam 11. Jadi itulah nasib anak laut, anak pelaut ya, nelayan, anak seribu pulau. Sebelumnya si gawe, jangan lupa subscribe, like, dan komen video ini. Karena subscribe itu gratis, gratis, dan gratis si gawe. Kep sementara biking dodika ini, etik batu dodika ini. Ini ada cari malam. Tadi malam. Tadi malam. Iya. Duh, memang ini. Tadi malam. Oh, ini mo rebus dulu, baru santang. Iyo toh. Duh. Kiapa di kapal nyanda ada kukuran, so? Cukur di apa? Di jangkar dang. Pas cukur di jangkar. Masakan sudah hampir selesai. Mereka sudah siap-siap. Kapten turun tangan langsung. Rupanya ikan kebanyakan garam, guys. Nanti kita cicipi sebentar seperti apa rasanya. Banya depe kuah, supaya le. Apa lia acara nda dapa larang? Jadi tadi mereka sempat cari tentang kara di Desa Lobo. Jadi semua warung di Lobo tidak ada santang kara. Jadi banyak kelapa, jadi nda ada santan kara di sini kan. Kalau santan kara di Manado di supermarket-supermarket, kalau di sini kan langsung dari kelapa pake kukuran. Oh, piring-piring. Opa. Mana Opa? Marjo. Marjo. Marjo, Marjo. Pis, pis, pis. Sudah jajan terlalu banyak. Oke. Nah. Sekarang saya sudah ambil nasi. Sekarang mau cicipi ikan yang tadinya bukan ikan pake garam, tapi garam pake ikan katanya. Hai guys. Dia pake lidi dang kong. Waduh, waduh, waduh. Wow. Ajar saja. Bagaimana, Kak? Oke, tadi memang oke punya. Sedikit lidi. Waduh, waduh. Tuh, ada cucu bia, bagaimana itu depe cara bacucu bia? Oh, do, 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 do. Ah, kita punya nih, nyanda bawa, lebih sadis kita punya, iyo. Aduh. Lebih sadis lagi punya, eh. Astaga, sana di rumah itu dia, mah. Oh, memang. Baru depe leper jo, depe, apa depe nama ini? Peda apa kote? Sondak. Ah? Tumbaka. Ada, ada, ada. Depe leper pake tumbaka ini. Ah. Napa, eh? Ada. Baru depe makang-makang jo. Waduh, duh. Palsu kok dia dapat tahu, dia pagi, kita campur, tahu jo ikang ini ikang keras. Oh, ikang keras bagaimana, Kep? Kalau mau makan itu ikang keras itu. Kong Kep ada makan ikang apa, Kep? Bas. Udah makan semua dah. Kok ini yang bikin apa? Ini torang pe bas ini. Memang. Makan sandiri ini, Bas. Bahuk ini, Bas, no. Chef apa? Chef Alumi. Nah, ini Chef Alumi ini. Chef, Chef. Chef. Wow, guys. Chef Alumi. Jadi, kiapa sampe Chef Alumi? Karena kalau mo makang, mo makang Alumi dulu. Jadi dong Kep ini ada makang Alumi dulu. Ini jam 2.30 siang, makan pagi ini. Nah, sekaligus penghematan bahan makanan. Oke guys, kita sudah mau pulang. Rasa ada pasir-pasir. Setelah makan bersama dengan ABK Bintang Ariska. Teman-teman Bintang Ariska sudah selesai makan, guys. Jadi kita akan pulang ke nae Ayuda. Pasir. Ayuda ke seberang, ke Desa Lobo. Desa Lobo naik motor ke Beo. Kita akan pulang. Oke, sehingga terima kasih sudah nonton. Jangan lupa subscribe channel ini. Kita naik buat kita jalan. Enggak, sama sekali. Malamisi. Nah, itu lumut-lumut itu, ya. Nah, guys, ABK-ABK lagi apa? Maintenance. Sementara